that. Don't do that. Don't do that. Wẹ rrie. Yes, yes, sir. Wẹ a vbe rrie ọ? U mẹ kenu rrie. I ma understand. Madam, ọ gi mọ. Ọ wẹ ne a ghe wẹ. Ọ wẹ ne I wiẹ ne I lele wẹ la. Ọ wẹ ne I sẹ wẹ ne u kpa owa na rre. As what? As the chief security officer of owa na. Iwinna mẹ dee. Gu mwẹ rhie vbe ẹre, ọ vbe kpe suru abọ. Eri iran ta. Wẹ, ugboko. Lao. Iya! Enu wẹ dian. A risk mi vbe rian. Then na vbe madam ya wa pack wẹ mama baba na baba na. Agogo ni mo wu. Ku ya vbe gbe station. The station they can manage me. Me as a chief security officer, eh? Ghẹ iwinna na fẹ ọgua obọ o. Mẹ ka retire nẹ as a CSO vbe station. A ke do mu chief, this thing mẹ, security officer mẹ. Ẹ ya miẹn ọse, baba wowo, ẹ ya miẹn ọse. Ẹhẹn, a ta na. Ẹzọ gbe rọta, ẹzọ gbe iyọta, ọ ye vbe gbe khian. Wa miẹn ọse wẹ. Ẹni ne ọse wẹ, ẹ a wẹ nẹ, nu ẹ jo ya miẹn na. Imẹ wa ta ẹre na wẹ, vbene I yu ẹ gie mwẹ nẹ na, imẹ ma do ba ẹre. Yeah, I did work on it. What dey do me? Sandwich, pizza. Ngwa gbari sandwich. Lọgọ na. I rhie sandwich, rhie lizard. Gunue. Do a de mi gu mẹ de bobo mẹ. Bobo. Ọnọ kpa wa, ọnọ kpa wa nọ. Ẹhẹn. Ya te gue. Ẹhẹn. Ya dia guọwọ. Eha. Gẹre, u make sure de ọnọ, bobo ni. Ya dia gue ya, ya. Ah, madam na wẹ ne irẹn kue ne ọ fa owa rre. Ọ wa mu egbe wa miẹn okhuo ọba fo vẹ. Ẹhẹn. Erriọ ọmwa ru emwi. Wa miẹn obọ miẹn ẹghẹ ya ghẹ tẹ. Idobo, idobo gue wẹ. Erha iwinna na, vbene I vbe rre ọbo. At least, emwi kherhe wa ru na nian, ọ wẹ iran dẹ bobo gu mwẹ. Ma bẹghe. Iya, wẹ gu tọ ni, kene erha mwẹ bọ wa inu a? Ha, kene erha mwẹ bọ wa inu na? Ekene uwa ka je ma sẹ nian. Kene bọ wa inu a, ma rre nẹ. Kọ, aye. Guess what? Isọkẹn wẹ ya rre. Isọkẹn. Ẹhẹn. Ọ wẹ irẹn dee. Ẹhẹn. Ẹ wẹ ya rre party na. Tavbe. Ah, ah. Isọkẹn ni mẹ. Ọ wẹ irẹn dee iku na. Ẹhẹn. Isọkẹn dee. Wa gu ta. Isọkẹn kpa ye owa rre. Okay, wẹ yo ni khian ta na wẹ Isọkẹn kpa owa inu. Ma vbe uwu ehẹn wẹ Isọkẹn kpa owa nọ. Rhunmwuda iye rre Nigeria, Isọkẹn ti kpa ye owa rre. Owa imẹ ne ọ dia ko wẹ Isọkẹn, Isọkẹn ma kpa ye owa rre de wetin hẹn do miẹn ba owa rre ya vbe na. Isọkẹn dee. Isọkẹn dee, ya rẹn ọre. Ọmọ na vbe rre, a la gha le. Made! Hello! Uwẹ sẹ, deghẹ uwẹ, party ni. Uwẹ lẹ party ni. Oh, baba, party ni na wa change. Hey! U tama u call mwẹ vbe phone wu dee. I ma judge rhunmwuda ẹkpo wa khian. Iye ẹko ne u kpa ye owa rre. Iye mwẹ rre owa. Erighe o. Ne uwẹ rhunmwuda Isọkẹn, ọ die party vbe ne iye na rre owa. Rhunmwuda ẹmwẹ ofiotọ wa van. Ẹ o. Iye travel. Isọkẹn. Wẹ ne u do gha rrie owa, ne iye vbe do gha call wẹ. O, Isọkẹn wa je, te ne u khian tama ẹre je. Na wo eni wa, eni bun gbe. Vbene ọ vbe travel na, ọ ke Nigeria. Ẹ o. Na wo. Ọmọ na baba ọ rhia sẹ. Gele. Nigeria. You know the day now, you know the way I take dey now, I no understand. You know. Ya ka te. Hey, Isọkẹn. vbe ọsọ na. Like, owa imẹ, toilet khian na hin vbọ. Kemi. Gay. Wa miẹn yi. Bobo mwẹ vbo? Mẹ ti tọmọ bo khian, wa. Bobo mwẹ vbo? Okay. Bo khian. Bobo mwẹ vbo? Ma dẹ. Ah? Uwẹ? Ma dẹ bobo. Okay. That's right. Hey! A ẹdẹ na vẹn bọ, a ẹdẹ na rriọe. Ivbi ya vẹ mẹ wa ya ọkọ, I miẹn wọn vbe na nian. Uwẹ khian ma vbe owa na. Ẹ tua vbe gbe gba owa rre. Do le emwa na. Imẹ mẹ ti du wẹ dandandan. Uwẹ gha ma biẹ mwẹ khian ọmọ. With that, one you more the chief security sir. Security sir. By that time, you will know I'm the chief security officer. Owa na. Abagbe. Hey! Gie na wa do mu mwẹ. Ọ wa ye ki, ọ wa ye ki finish mwẹ. Ekeni ye ẹguẹ ne ma na gu ọdọ. Ọkhan na wa vbe guẹ. By now, na ya te wa go say, you know, I wa wọn vberriọ na, ọ wa ladian fua. Boko! Boko! Where is this guy? Baba, you have well one. Zege na, ah. Mommy, hia gu wẹ guan. Mommy, hello? Mommy, kọye, travel mu. Ọmọ na mọ wọ. Kọye. Yeah, probably okay. I'm probably okay. Eh? Dodge wire. Mẹ te miẹn a gu wẹ guan. Ẹ diọ. O, network nọ, emwi rhọkpa. Ọ die owa ya, ọmọ wẹ biẹ. Mẹ a mwẹ gbe ọmọ vberriọ na, ọkpa ya kan gbegbe biẹ vbe arria na. Ọmọ nọ, ẹ vbe ya omi ebe, ebe, ọ gba tie ebe, a vbe te. Yes. Ekọn ọkpa kan na kpa vbe owa, ọ khian wa de emwi vbe opposite vba, ne ba sẹ ọ wa mu egbe kukumako, ọ gbe ashu, ọ gbe ọfo. Ọnii ọ wa ekọn ọkpa na ladian. Kọye, ọmọ biẹ ye, ugba ọghẹ ẹse, wẹ ẹse ye. I'm taking care of the whole body. I'm taking care. Kọye, come on. Yeah. Ọmọ, mommy. Ọmọ na later. Bye. Love you. Wẹ a te tama? A te tama vbe udio wa ya nia. Wẹ udio wa ya. Die te uwa tama ẹn? Iye ẹdẹ egbe rhie evbare nuẹn. Wa fọ, wa hẹn ne vberriọ. Oya ma so mi. Ne ọ wa danmwẹ sẹ vbọ nian. Wa khian zẹ do, ọ ye ne ọ zẹ igbo, wa khian zẹ igbo, ọ ye ne ọ zẹ do. A ma koko ẹse ma vbe danmwẹ. U gualọ evbare. A wa bọ, a wa gbọn, nene izẹ ne u le ne ọ ma ma. Wa khian la izaga ọkpa, u ya mu ẹkpu mwẹ, u wa balọ ẹyọ. Wẹ danmwẹ, u gbe ọkotọ vbe a rhie evbare fo ya bi vbe toilet. U gbe ọkotọ. Ẹ, come on, u miẹn ne u viọ rrie owa ọdọ. Wẹ ma tan, wẹ gualọ evbare ẹse. Yọn gbo, okhuo ni gha gbuẹ vbe agbọn. Ẹgbin ima, mẹ vbe mobọ rhie evbare vberriọ ni. Ẹpẹ ma hin ẹpẹ, erha mwẹ nọkhua ẹpẹ gha nọ. Vbe iran vbe ọ de vbe amọka, vbe ọka, ọ wẹ ẹpẹ ẹyẹn khian vbe asọn. Ẹpẹ vbe rhie evbare. A miẹn ima rhan mu ye o, imẹ te wa rrọọ, ukpe eva I vbe rhie evbare. Vbe evbare ne ọ ma ma mu ye. Aguagua. Vbene ọ gbe call nẹ, vbene ọ control, ọ, vbene ọ gbe call nẹ. Imose. Wẹ a ladian. Brother Boni. Ọ wa na hin? Ẹse mwẹ iran gha hin. Ọsẹ iran. Senior brother mwẹ. Ọ wa hin egbe. Fakọ. U ya si iran. Eh, ya si iran. Ọẹ, Imose, ẹ nu khian si ọle vbe aro da boyfriend wẹ yọn Desmond ne ọ wa ni. Wẹ u zẹgiẹ a dee, wẹ i bu uwa mu mẹ ru. Baby, baby. Ogie wẹ na, wa wa gie wa da nẹrẹ, ọmọ nẹ ya wa. Ah, thank you very much. I appreciate. Back in work. Ini kẹ ya mi ma wẹ. Ọba ini ri wẹ yi wa zẹ vbe agbọn. Iye mwẹ kue. Ọ wẹ kherhe gbe. Wẹ ghi ọmọmọ na, vbene uwẹ wa zẹ otọ na, iye ya ka wẹ kherhe gbe. Ẹyọ. Okun khin na, wẹ vbene wa ya gu zẹ otọ na, na miẹn wẹ kue. Ha? Mẹ de for now. Ọma, ẹghẹ gha vbe sẹ, a rẹn na, a wẹ a yin ghẹ. Oh! Egbe rẹ ne Imose, ne Imose wẹ si kọda o. Okay. Ẹ ni kpẹ ne u do, ọmọmọ, gbe ne u do, ni kpẹ ne. Wa rrie. Vbene u ya mu egbe na, ọna ẹre na di Indomie ne u ba bu, wa rrie. I rrie ore. U vbe rrie ore. Ovbi ọkpa ne ovbi Osa na, ọmọ okhuo a yọ rre, ọ kpolo, ọ dọlọ, u ma kpolo, u ma mwẹ ọkpa ne u ru. U wa yọ rre, u wa mu egbe koko ma kpọ, u yo ore, wa ya ru vbe kere ovbi eni. Mudia o, de emwi ne I ye mwẹ explain wẹ ba? A explain mwẹ ne iran gba oghe vbe ya fẹ ne ọ rre owa ni, including you, ne iran gba oghe wẹ. Wẹ na kọẹn na. Ma understand. Eh? Wẹ na zua, eh? Mọ ha ije. U tell me, u na sọ aro eva, u wi juẹ, u wi mẹ. De nọ yan ẹbọ ne ọ rre mẹ? Wẹ na. Kai! Wẹ. Yẹ ti kọ sa La, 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 la. La rre nẹ, ah, ya wọ ọmọ vbe ra. Eh? Ne uwẹ ya ru vbe odọ ni. Ti mẹ khian sẹtin, imẹ khian sẹtin wa. Mẹ rre owa mwa, u a mu ye odọ ni, eh? A rhie awọ via, awọ via, mi gbinna via vbe odẹ. Emwi hia ne a ya awọ via, a viọ nẹ. Ẹdẹ ruẹ ke ku egbe. U mẹ mwẹ a? Ọ gba yan. U zua. I ma understand. A manage. You know what? You need to go see the doctor. Eh? U mẹ mwẹ a? Ẹ mu dene, dene bọ ne ye fo, fo, fo unu ba. Ẹ, ti mẹ ma so, I ma so kpia sẹ, imẹ wa sẹ na wa. Mẹ ma so kpia sẹ. Eh? Du vbe ghe ugbẹn so wẹ I khian sẹtin dunmwu ẹre vbene u gualọ. Ẹ, kekere ru owa vba na. Ẹ, mẹ va dọ ẹwaẹn na ya. Ye, bọ ko gu nuẹ. Wẹ a ta na. Wẹ, you understand? Ya ke suẹn. Ghẹ, iye mwẹ a rre, eh? Ya tama ẹn. E nonsense ne u vomit na, ya tama ẹn. Iye a rre. Iye de mwẹ ghe wẹ. U zua vbe agbọn. Nonsense. What nonsense? Wọ punch your pap, wọ punch your ma. Dan. Ogun gha gbọ yọ ma, ogun gha. Erriọ ọkpa khian vbe aro ne u khian ya gbe uwẹ. Mẹ. Wẹ. Sisi gẹ ne kpa nẹ na, oyin ya fẹ, ya viọ ẹnu ẹ. Rhunmwuda dọmọ agbọn khin kede lua dee, ọ kẹkẹ ne u fan ru gẹ na nẹ. U fan ruẹ. Ọ vbe ru wọ riọn. Ọrọre orhiọn obode, vbene igẹ na yin ma rẹn, eh? Avbe emwi ọre u mwẹ, ọ wa ye ovbi akafa. Oh God. Ẹghẹ na ye ovbi akafa ladian, emọ u mwẹ vbe egbe. Eh? Boko. Vbene ẹmwẹ ọkhan na je na, ọ kherhe egbe ne imẹ sha. Eh? Iye mẹ like. Iye tobọ. Ọ ru wo. But ovbi ọkhan na, uza ne ọ zẹ, wẹ wẹ emwa ibẹ wẹ vbe yi. Uwẹ wa imẹ sẹ yi. Osanobua. U na lo vbe ke mwẹ, uwẹ wa lo ye. Ọ gha yọ, ọ yi ne kru do ye lu wẹ pẹ. Uwẹ wa ghẹ. Ọfo, ọfo dẹ. Unu ma sẹtin ya lọ sẹ vbe bu mwẹ. Vbe bu mwẹ, ọdọ, aye wẹ. Aye. Iyo te mwẹ, ọ yi ne kru do ye le. My brother. Igiu, igiu. Igiu, iwa wu. Oye, mo ni le bẹrẹ. O. Koko. Afa, wẹ wa rre dian? Eh? Madam rre ni. Na wa kosko dọ. Ni mẹ wẹ vbe suẹn ẹzọ na yi. Na wa kosko dọ. Ọrriọmwa na rriọ ọghẹ. Eh? Wa dey go slow move am. Wẹ! Ah. Wẹ ni kha na, mẹ mu ta na. Ne madam rre ne dia ra no dia de ya, ọ ma ni igho. Madam. Ne madam ya rre tu imo je. Ọni mẹ. Ẹhẹn. Madam na ni igho ni mẹ. Ẹhẹn. E dey fuck up. E wa dey fuck up lu wẹ rre. Madam ẹ rhie igho ni mẹ, mẹ forget wẹ. Ọ mẹ rhie igho rhọkpa mẹ, brother. Ah. Ọ mẹ rhie igho mẹ na. Na ọghọ rhie nuẹn nẹ. Ọ mẹ rhie igho rhọkpa rhọkpa mẹ, ọ mẹ rhie mẹ. Madam ẹ rhie igho ne uwẹ, wa eva gba ru owa vba o. Ọ mẹ rhie igho mẹ, brother. Ah. Ọ mẹ rhie igho mẹ. Ne imẹ khian ya di igho mẹ gele rhie igho ruẹ, ma uwẹ koko kuẹ, ne ma ya nọ. Na ya nọ igho. Wẹ sure rhie nọ ma? Vbọ rhie nọ ma yi? A gu ẹguan, a ye sa yi ya. Ọ rhie nọ ma, vbọ rhie nọ ma? Ọ mẹ gu igho kuẹ. Okay, let's go there. Ọ nọ ma gele rhie nuẹn. Let's go, man. Ah, I tell you wẹ, okay, kiri wa jaji na. Ah, which kind matter? Ah. I'm not the go now. Ẹhẹn. Ẹhẹn, let's go. Wẹ go down. Wẹ la mi de be ge ba na. Ava. Kai. Ọmọ bọ ya. Ave guys. Wa do ko. Ẹi, ma wa gba o, wa na se. Ah, yes, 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 I know. Ba ya, avbe emwi ya fẹ nọ rre owa na, ma ku inu ọkpa miss. Ija. Wẹ si. Ma vbe holiday vbe asọn. Ẹmwata. Ọkpa rọ ni. Iran ni kọ de vbe do tama uwa vbe. As a CSO, Chief Security Company. Yes. Ẹhẹn, so, iran na wẹ, since iran rẹn gbogbo ọmwa vbe na rhie idun na, iran na do take permission. Mọ fi osi de ya na. Ọmọ mwẹ ni. 'Cause, kọre, ni vbe rre te ne no ke ba mẹ ta. Mama, ejo kokua. Mama, emwi ne uwẹ ni ta na hin. Khọ wa ji mẹ. Ke ne ọ rre awe na khẹ. Na khẹ. Ovbi wẹ ni mo wa gba ọghẹ. Aja ma gọ ni mo, atọ gọ ni mo. Wa wẹ sẹ, mo sẹ mẹ wa ya guọ ma ku. Wa wẹ sẹ. You know that. Ẹhẹn, ero wa ya ha wẹ. Ọ vbe ya, ọ ya lele mwẹ. Vbene ima i ba, ya sẹ ebo wẹ ne okhuo Isọkẹn. Ima wa baba. Keke ne ọ rhirhi la baba. Vbene ima i baba sẹ, dọkpa gha rrọọ kekere na ko a baba lele, ọ na lele vbiẹ eke. Ọ na ru yẹn baba, ọ na ru yẹn baba. Owẹ kẹ wa, owẹ ma ghi eke, ne ọ wa fi egbe wẹ, ọ na wa ma je kekere. Iu da kere gbe. Àwọn ọmọ ìwé kí ló tọ́? Ẹ wọre, wa rere wọn, ẹ zẹ yọ, wa rere wọn. Ìyẹn ọmọ ìwé mẹ ya wọ. A nọ, ọ yi wọn mọ ni. Ẹyin, ma wa nọ ba. Mama. Yes. Jan koko a. Eno nọ ta, odọ ni mama na de, ọ na gun ẹguan. Ọ wẹ irẹn gualọ igho, ọ wẹ irẹn gualọ igho rhie ne irẹn. Ọ ma easy. Mama, afa. Iye, ma ta. You understand, you understand, you understand. Ẹ ma ta wa ta. Ọ i mẹ mu vbe nọghọ. Ẹ ma ta wa ta. Bobo juice mẹ wa wọn. Mẹ wa gba wẹ, ọ le bobo. Ẹ wa nọ, wa wa ri bobo mẹ. Brother Bobo. Yes, mama, te. Yes, mama. Ọmọ wa wẹ si. Oye. Okhuo, okhuo na kpokhuo. Wẹ do le bobo mi. Bobo. Ẹ wẹ a dẹ, ẹ o, ọ wẹ vbe ọ ghe kekere na. Kẹsa, kẹsẹ. Sa wẹ sẹ. Wa wẹ sẹ o. Wa kere travel. Wẹ. Wa do ayo rre travel. Ẹ o, I khian vbe kpa. Ẹhẹn. Ọ kẹkẹ ne u rre gba na. Ẹ ka na, u wa khu mwẹ vbe owa mwẹ a. Ẹ da khu ẹ, khu ẹ. Alright, alright. Ẹ nọ si ẹmwẹ na ta wẹ, ne do ye na miẹn wẹ mẹ a winna iwinna ima. Ẹhẹn, u si owa ni mama take care of the house. Iran ya saki wẹ vbe ẹko na. Wẹ u ma. Saki mwẹ. Ẹhẹn. Alpha. Ọghe dene na gbera. Yo. Hey, children. Mommy, mommy. Hey, my baby. How are you? I'm fine. I can see that. Mommy, I want to beg you for something. For something? Yeah. Hope all is well. Mommy, please, I want my friends to be coming to the house since we couldn't lag there. My God. Ọvbokhan na vbe rre Osanobua. For what? Eh? Your friends. You know I don't like that. Mommy, please. A vbe tie na yan? Please, oh. Oh my God. Children of nowadays, they can't rat, and most of them are spoiled rat, and I don't want. Iran rhie gbe. I gualọ ne iran do mu wẹ rhie vbe mwẹ. No. It's okay, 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 okay. He only, but for one, just for one reason. What is it, Mama? We allow the females. But I ma gualọ okpia, I gualọ ne okpia ọkpa do nẹ mwẹ wẹ wa na kakakaka. But I will allow the females. Just the females, girlfriends. Okay. Eh? Thank you. I love you. Love you too, my darling. I love you too. I'm going inside. All right. Bye. Take care. Have you eaten? Yes, Mommy. All right. Now you know, eh? Iya, wa sunu. Ebe giri lọ na. Bros, wẹ ma mẹ a? Ahun wẹ. Oya, mẹ nọ ima de, wẹ mẹ mẹ a? Don't bother, don't bother. Let me call Isọkẹn. Isọkẹn! Mẹ, I ma wẹ, wẹ nọ hiẹn kemikemi. Ogun ọ gha gbu ẹ. Wẹ mẹ vbe ru ni mẹ. Wa wa ma gbe vbe ọna, isi. Eyelashes ne ovbi ọya ọna ni, a wẹ to vbe mọmọ ẹ. Eh? Emwi ọkpa rrọọ ne khian sẹ wẹ mọmọ. O, Isọkẹn, wẹ mu phone na. Iye uwẹ mẹ, uwẹ. Una wa rhie egbe kemikemi rre, una suẹn gba ashawo, a wẹ gban nuẹn. Ẹhẹn, hello, Isọkẹn. Ma rhie bẹghe, ima te do tuẹ wẹ, a de gate man uwa nọ, de security uwa nọ. CSO. Okay, we yan CSO uwa. Security company. Security company, okay. Ọ ma kue ima la uwa. Ọ vbe te, ọ vbe ye ogun na o. Kevbe ne imẹ i wẹ. Wa rhie ọkhọ rhie ru. Okay, ode. La zẹgiẹ ne ọ dee. Ọnii nọ rrọọ, ne ọ ke gia odamwẹ ma kue nẹ. Egbe ma vbe miẹn uwẹ nẹ, iran vbe ya tie wẹ sister. Sọkẹn. Aro egbe, aro dọlegbe gban ni ma tie wẹ sister. A wa bua, u mu Sọkẹn ma. What is happening here? Sua wa mu gbokuta ni. Wa miẹn. Uwẹ mẹ a? Are you going nuts? I want to see where keep you by. How dare you? Sorry, sorry, girl. Come inside. Come inside. Why here? I'm fine. Welcome. Ovbi ẹfọn mi wa, oho wa wa gbọn. A gberra kpa yi, rhunmwuda. Wẹ ne ọ wa gualọ erha uwẹ ku ẹmwẹ ọgua vbe Ẹdo na, wẹ na nọ guan ẹre na. If you ever in your life, your next life, your next two life, don't ever try it. Wa de egbe dààmú ẹgẹ, una say, I was saying, wait for your sack letters. A gbe wa gbọn, a sack mẹ vbe owa na, ẹ i mẹ na viẹ. Wo ni bẹghe finger lazy wẹ. Your life, your life. Ogun gha gbo ẹ yọ ma o. Rhunmwuda, birds of the same feather flocks together. Ọkpa wa gele wa hin, a tọ ọkpa. 2019 model, wa zua. Hai, ọ ma khua vbe wa dee. Wa zua wa gbọn. Wọn gbe wa gbọn. Gboko! Gboko, gboko! Gboko nokpia. Ẹkpọ khin nian. I ma ọnii lele wẹ ku. Gboko chop logbo. Yee. Ẹgẹ a kpẹgbe vbe otọ ne sa wa. I ma te ọnii lele wẹ ku. I ma ọnii lele wẹ ku rriọ. Iye vbe ru na, wo ru. Ah, ọna ovbi madam ni u mu ẹko nẹnẹ. Ah, u mu ẹko nẹnẹ. Wa eva ru owa, wọn pi, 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 wọn ẹghẹ ne ọ ya khuẹ, wọn ẹghẹ ne ọ ya lovbiẹ. Eh? Ọgbe vbe ọ mẹ wẹ, ovbi madam ni, ọ khian vbiẹ, ẹ je vbe rhọkpa vbiẹ, ẹ je vbe rhọkpa vbiẹ, a wẹ wa bu ukpọn bu ẹkẹkan, wa kie ẹre, open roof. Eh? U ma ti ya fan ruẹ. Eh? Eh, ọghe ovbi madam wẹ ta ni, eh? Emwi ne kherhe ni khin. Ovbi madam, ẹghẹ mẹ hia zẹ obọ owa na yan o. Ẹghẹ ne ọ hia guọghọ ọre dee. Ọ guọghọ. Iyẹn do ku that time. Ẹghẹ ne imẹ hia rhie obọ ya si otọ, rhie obọ si otọ vbe owa na, ọre dee. Uyinmwẹ ya fẹ ne imẹ gue, I gha viọ ima rẹn, I na viọ ima vbe egbe ẹre. Do you know gbe? Ọgbẹn gha lẹ. Ẹyẹn vbe gha lẹ. You get the point. Sasu. Sasu, ya sẹ na. The side wẹ lade. Okay, wẹ rre Sogbẹ station wa. Okay, I dee. Ẹ Sogbẹ, ọ ma I dee. Igho rrọọ, igho rrọọ. Yo, baba, baba, wait, na ma na wa ti. Brother. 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 Oh, baby. Oh, baby. Oh, baby, you are good. Brother, wa gbe ke wo wa. Oh, shit. A miẹn miẹn. Baby. Nene okhuo emwi dẹgbe, ọ wa rhiẹnrhiẹn ọsọ. You are good. Ẹnu ma ladian vbe na. Oh, shit. Oh, baby. Wa fi mẹ te wa, ẹnu wa rhie mẹ. Mẹ tota khọ wẹ emwa na, ẹmwẹ ma ladian vbe na. Iye! Ikan! Mẹ kekere, ẹ ya mwẹ kun. Ẹne ya fi gha agreement mwẹ. Gun wa gbe ke wo wa odọ. Wa gbe ke fo ne gun bu mwẹ a dee. Baby. Ah, kekere. Wẹ ke winna rre nẹ? A ti mẹ ke winna rre nẹ. Brother, mẹ tama uwẹ kẹgẹ a dee wẹ ugbẹn so, ma sa mẹ okhuo mẹ winna, rhirhi gha agreement rre. Mẹ tama uwẹ. Ẹ wẹ na za mu mẹ. Eh? Okay, vbene uwẹ ke winna rre ni na nian, ọ tọ hẹ ghe ne uwẹ la owa. Okay, wẹ na gbe ke vbe owa ni, okay, ne I do ta ke wẹ vbe owa. Mẹ do ta ke wẹ vbe owa, uwẹ ni kpadu. Ne u ma vbe tota ye owa, u tota ye ipalọ a? I tota ipalọ khẹ wẹ, ne u rhie petition gbe mọ. Brother, ne u mwẹ ọgua na ma o, I gha agreement ne u khian, I gha agreement mẹ. Wa petition gbe wa mẹ na ghọghọ. Eh? Ọmọ ne ọ rre uwẹ ni mẹ. Iye ne ọ biẹ uwẹ ne rhie mẹ, zẹvbe ọtẹn mẹ ne kherhe. I ma blame iye. I ma blame iye, a ma vbe erha mwẹ ne ọ mu ẹko nẹ ya blame. Uwẹ khian ta uwẹ rhie agreement ne imẹ na. Ọ gha agreement ne ọ rrọọ wẹ ha. Ya rre do ta ẹse mọ. But uwẹ miẹn wẹ a rhie ne a rhie igho, epa ẹguọrre. Brother, ẹguọrre mẹ ta, mẹ tama uwẹ wẹ ọmọ rre kekere wẹ gurre owa. Wẹ miẹn emwi ne ọ ya wa ru miẹn, wa miẹn. Wa, u te ebo ni senior brother wẹ. Wẹ ko senior brother wẹ vbe guan. Ọ ma wẹ wẹ winna ni. Ọ ke na gbẹn sẹ ba nọ, wẹ werriegbe wẹ winna ni. U ma te ta pure water wa hiẹn keke. Wa rhie agreement mẹ, wa rhie mẹ, brother. Wa wẹ pure water wa hiẹn la. Ọgua na wẹ, ọgua na wẹ te na. A gba mẹ wẹ ọgua na. Wẹ guọrre. Eh? So, e brother mẹ na, iran yi mẹ vbe ọzua. Iran yi mẹ vbe ọzua, a better, a wo vbe ọkhan ya gi mẹ. Oh, you understand? Okay o, ghẹ te imẹ gele guan lele, vbene ya sinmwi mẹ, ghẹ te imẹ gele guan lele ẹre, iran ru imẹ emwi na. Ọmọ ne u mẹ ke ma, ẹ ma, ẹ ma. Okay, vbene imẹ je na na, mẹ wẹ ne ọ rhie agreement ne imẹ. Kọmọ igho agreement 15,000 ne ọ rhie mẹ. Ọ ma miẹn rhie mẹ, but ọ miẹn ne ọ zẹ lele avbe girlfriend ọghẹe. Ọ miẹn igho ne, I just tire. But e brother mwẹ na, I gha chu ẹre, ya chu ẹre, I go chu am pepper. I ma wẹ emwi ne ọ kẹn, ẹ je mwẹ rre. E brother mwẹ na, ya chu ẹre, ya tu chu o, ya ru emwi ne ọ kẹn vbe egbe, emwi ne ọ khua. Ye wẹ ne ọ rhie igho mẹ rre mẹ. So, avbe girls ne kherhe kherhe ne avbe ibiẹka, ọ spend igho ne iran, ọ de ukpo ne iran, ọ de iPhone, iPhone. Iran na khuke, iPhone ne u de ne girlfriend wẹ, wẹ ne ọ rhie iPhone, iPhone ne ọ rhie kẹ ẹre. Ọ sẹ vbe ya de ẹwu. Ọ wa dele ya fẹ ne iran. Ọ tama ya ja ma, I go chu am pepper o. No be lie o. Ya wẹ emwi ne egbe gua o. Sasu, my baby, I will never cheat with you. Brother. Eh? ju na vbe na. Imẹ ma ju na. Wẹ ne mẹ ọta di mẹ ma, ọ wẹ mẹ gu wẹ je kẹrẹ a dee. Mẹ ma sa vbe khu mwẹ rre. Ọ wu te je, but ugbẹn so, uwẹ je na mwa ne ọ rre owa na, u je na mwa ne ẹ rre owa na. Wẹ a gha gu mẹ rre owa, mẹ bẹghe uwẹ nian. Ọ si ẹe. Wẹ na sẹ odọ nian. Brother. I gha agreement mwẹ i do nọ. I gha agreement mwẹ i do nọ. A wẹ ma vbe gba vbe 15,000. Ka vbe rre 5,000 mẹ nẹ. Na ẹ wẹ wọ vbe kẹn kpisẹn kpisẹn vbe igbe. 5,000. Yẹ te to ghe ma wẹ, yẹ dẹ mwẹ igho ni vbe ẹkpo. I mwẹ igho. Ah? I mwẹ igho. Ah! Wẹ ti wo wu yẹn mwẹ igho. Wẹ, but wẹ mi wa zẹ na vbe avbe girls na vbe ibiẹka na vbe kherhe. Iye peace tea, wẹ mi wa zẹ nian. Wọ zẹ nọ zẹ wẹ ọnọ na. Come on. Imẹ come on. Esi ne brother wẹ come on. Iyọn mwẹ fo nẹ. Iyọn mwẹ fo egbe nẹ. Uwẹ emwi ne ọ sunu. Eh? Ya wẹ ne I gu ẹ. Dẹghẹ emwi na khọ nọ. Uwẹ ẹmwẹ na, ẹ tụ ma ẹmwẹ na. Eh? Ọ ma. Wẹ ya gẹgẹ ni vbe dẹrẹ gẹ ne ọ ye gu ẹ vbe la guan na. Ọ i kere vbe ọghe fresh pepper ni kọ evba ni, wẹ rhie Indomie fo. Wọ zẹ nonsense ni. Ndo wẹ van mu uru ọmwa na. I je ukpu ni, ni je biẹ ọkẹ iguere, wa rhie fo ya kpa ni. Jugọ mẹ. Vbe baba bi uwẹ. Wẹ bi uwẹ vbe ima wan dee. Iyobọ ya tọkpa ma gha hin, but I na diọn wẹ o, I na diọn wẹ ni. But ugbe mwẹ ne I gha gbe ọsẹ ọmwa na tan gberra vberriọ. Uwẹ emwi ne ọ sunu, ẹ? Ya wẹ ya gualọ 500 a rhie nuẹn, ne u ya bu iye vbe igue. Ẹ mwẹ gbe wa I gha dee, I ja vbe hin, I ga nẹ, ọ ghi ne igho rhie nuẹn, rhie a dee. Mẹ a rhie igue. Ẹ, okekere, mẹ a rhie igue. Uwu jọ a? Ghe brother ne I tama wẹ a, ọ ma wẹ ogbe ẹ ma. Ọ ma wẹ ogbe. Ọ sẹ wẹ wẹ o, ẹ jere ọ gha khuọnmwi, ẹ jere ya rhie ukhunmwu. Vbe a yọ ni hẹ na, mẹ a khuọnmwi, mẹ jere. A miẹn uwẹ ye mwẹ ban. Ne ogun gbuẹ vbe agbọn. Nene 500 naira mẹ miẹn vbe rhie ne uwẹ na, ya te ya miẹn ole bike ma, ne ọse mwẹ ọkpa nọ fi bike ye. Ude ma, du wo ghe ta, u lele mwẹ ahian. Epa, a miẹn uwẹ ye mwẹ ban. Wẹ gbọrọ, ọ wuni miẹn dọ rhie igue. Efe pepe nọ rre evba ni, wa girlfriend, wẹ de gbele ubọ kan vbe. Owu wa. Epa, remove. Which one tell me that one? Eh, ni mẹ mu. Igbọn wa wa. Epa, tama wẹ ne, ọ ha wẹ ni, again, ọ de gbese ma. Ya fa o. Wa fa o. Wa fa o. Wa, ese jọ, ese kọ wa. Ìdí rí gómìnà nù yára ìlà yìí. Nọ a ya la ele mwẹ ni do rhie 500 naira nọ. When the last time, la re do rhie 500 naira nọ rre, a la moto vbene ovẹn rrọọ na, ẹdẹ a mu nẹ ban. Wẹ, the last time u yi igue, iye ọ zẹ call mwẹ, call mwẹ, wẹ iran rhie BS na, I ya vbe miẹn BS vbe village a. Ọ kevbe tama mwẹ wẹ ọ sẹ owa nẹ, wẹ u ye tuẹn, ugbẹn so conductor wẹ, the man nọ mu gbe sikẹ baba vbe ẹdẹrriọ, nọ rhie wẹ a rrie owa, u te wi nẹ, wẹ u wi nẹ vbe ẹdẹrriọ. Ugbẹ ọ vbe agbọn. Ọ wẹ ọmwa ne ọ wẹ ọ gha khuọnmwi, ẹmwẹ igho ya do khunnu khun ugbẹ ọ vbe agbọn, mẹ tama mẹ khuọnmwi a. Baby. Ah, baby. Baby, ya ye. Baby, fine. Oyo. Kene wi a jo no dẹ. Ya do ahun. I late ni. Ya rre baba, ya sẹ evba nẹ. Ya call wẹ mọ. All right. La gba owa mi. Kekere gba owa mi. Eh, baby o. Eh? Oh, you mean that money? You mean that money? Igho rrọọ. Wẹ emwi ne ọ sunu. Wẹ trouser ni gba rre vbe nodẹ. 7,000 rre uwẹ. Do ya, ya wẹ to. Baby, ni re. Take all. Wow, come here, come here, come here. Money. You can try that again. Hey, baby, wẹ se. All right. Kekere. Wẹ a gba ọghe ọvbokhan mwẹ mọ.